Početak ovog celog, kažemo, globalnog pandemija cirkusa je krenuo negde u decembru prošle godine ulaskom planete Jupiter u znak Jarca. Pa ne može biti to loše. Znači rakija i taj fereks. Smatram da oni sigurno imaju vakcinu za to, već napravljenu unapred pre XY vremena. I to znači da je već izmišljeno sve, samo treba da se pusti na tržište. Zna se da svaka vakcina ima čip, može sve. Od samog početka pandemiju COVID-19 prati i infodemija. Među ogromnom količinom informacija podeljenih o ovom virusu spada i veliki broj dezinformacija. O lekovima protiv korone, prevenciji, poreklu virusa, 5G mreži, vakcinama i tako dalje. Toliki broj dezinformacija svakako je zabrinjavajući, ali ono što još više zabrinjava je to što je on potpuno očekivan, pogotovo ako uzmemo u obzir da se ova pandemija odigrava u digitalnoj eri. U digitalnoj eri svako je slobodno da svoje mišljenje iskaže javno, čak ili pogotovo o oblasti u kojoj nije stručan. Ako je osoba koja to radi ujedno i učesnik javnog života, odnosno ako se pojavljuje u medijima ili ima veliki broj pratilaca na društvenim mrežama, onda će njene izjave imati i veći odjek. Na ovaj način, laici koji komentarišu teme u kojima nisu kompetentni mogu postati prenosnici dezinformacija i lažnih vesti. Lažne vesti predstavljaju problem sam po sebi, ali naročito postaju opasne u situacijama u kojima su ugroženi ljudski životi, poput globalne pandemije. O COVID-19 dezinformacije su širili pripadnici estrade, sveštenici, youtuberi, ali i doktori koji nisu epidemiolozi i virusolozi, kao i oni koji odbacuju savremenu medicinu. Tamjana štiti od koronavirusa. To je jasno je besmislica. Tamjan je ispitivan jer on se široko koristi, ne samo u hrišćanstvu, koristi se na dalekom istoku, prevashodno zbog mirisa. Tu treba razlučiti sam tamjan i hemikalije koje se koriste da bi modifikovali ili pojačale miris ili boju. Znači dodaci od kojih je većina štetna. Međutim, i udisanje tamjana, koliko nauka zna i koliko je pokazano, nosi mnoge štete. Imali smo, ne znam, vrlo viralan primjer iz Bosne i Hercegovine, osobu po imenu Erna Selimović, koja ne znam ni šta radi, mislim da je završila psihologiju ili nešto slično, koja je uspela za jedan dan da ostvari 25.000 šerova tog nekog videa u kojem ona govori o zapravo prepričava besmislice koje govori David Icke, jedan od najpoznatijih teoretičara zavera. 5G je uzrok COVID-19. Zato ne postoji apsolutno nikakva razumna osnova. Mi ne koristimo ovde 5G tehnologiju, a umrlo nam je 10.000, zvanično oko 5.000 ljudi od COVID-a. Dakle, tu je već prva nelogičnost. Primjer kojim smo se bavili na Faktografu je slučaj pjevača Tonija Cetinskog, koji je svoj društveni utjecaj odlučio iskoristiti za širenje uputstava o tome kako, citiram, legalno odbiti cijepljenje, a to je podijelio sa svojih gotovo 170.000 pratitelja na Instagramu. Iako su se te netočne upute odnosile primarno na odbijanje obaveznih cijepiva, kontekst je svakako pandemija, odnosno razvoj cijepiva protiv koronavirusa. Cetinski je to potvrdio i tako što je zabavljao okupljene na Rujanskom festivalu Slobode u Zagrebu, dakle skupu protiv mjera za suzbijanje pandemije. Vakcine ne mogu biti efikasne ako su napravljene tako brzo. Pa brzina nije kriterijum. Postoje sjajna otkrića koja su napravljena brzo i promašaji do kojih se došlo posle mnogo godina istraživanja. Dakle, ono što je sigurno je da se do svih ovih vakcina, da se ograničim na one koje je odobrila Evropska agencija za lekove, došlo na osnovu pomnog istraživanja i da je bezbednost bila osnovna karakteristika i kada su tu dobijene odgovarajuće garancije, onda je stiglo zeleno svetlo da se te vakcine koriste. Nakon pažljive dekonstrukcije, naravno da će ove izjave zvučati neutemeljeno, pa čak i besmisleno.
Međutim, na prvo slušanje lako se može desiti da nas neka od njih prevari. U pitanjima koja se tiču virusologije ili epidemiologije, opšta populacija nije ništa stručnija od osoba koje su prenosile ove dezinformacije. U takvoj situaciji same činjenice ne znače mnogo, tada je važnija argumentacija. Stoga, evo 5 grešaka sadržanih u izjavama laika o pandemiji COVID-19. Naravno, zaključak argumenta koji sadrži logičku grešku može i bez obzira na to biti tačan, ali je i dalje korisno da umemo da je prepoznamo. Argumentum ad naturam. Neopravdano pozivanje na prirodu, odnosno sve što je prirodno mora biti i dobro. U prvim nedeljama pandemije mogli smo između ostalih kvazi naučnih savjeta čuti i kako su rakija i beli luk dobri protiv korone. Ovi savjeti u vezi su sa sličnom greškom, zvanom tradicionalna mudrost, koja se odnosi na pozivanje na mudre postupke iz prošlosti. Na primjer, naši stari su i prehlađenu decu lečili kuvanom rakijom. Problemi sa ove dve greške su jednostavni. Priroda nije uvek dobra, šta više ume da bude i opasna, a ono što je nekada važilo za mudrost ne mora to biti i danas. Klerikalistički argument. Verovanje da je crkva vrhovni arbitar koji se sam nalazi iznad svega. Navodi pojedinih crkvenih predstavnika kako u crkvi nema opasnosti od zaraze ili kako tamjan štiti od korone jednostavno nisu naučno utemeljeni, bez obzira na bilo čija religijska uverenja. Hipoteze koje se međusobno poništavaju. Situacija kada originalnu hipotezu branimo drugom hipotezom koja objašnjava nedostatak dokaza za prvu hipotezu. Ova argumentacija se najčešće koristi u teorijama zavere. Na primjer, ljudi iz senke stvorili su koronu da bi uništili pravoslavlje, a razlog zašto za to nema dokaza je što su oni toliko moćni da to uspevaju da drže u tajnosti. Dakle, umjesto da nas tera da nastavimo da ispitujemo prvobitnu hipotezu, ovakva argumentacija nam sugeriše da ne treba da tražimo dalje dokaze. Problem malog uzorka, odnosno uzorak koji je previše mali da bi se na osnovu njega mogli donositi značajniji zaključci. Ovo je situacija koju smo imali sa hidroksihlorokinom, antimalarikom, koji je nakon jedne obećavajuće studije u javnosti predstavljen kao lek protiv koronavirusa. Ipak, ova studija je vršena na svega 20 ljudi, što je previše mali broj da bi se iz rezultata mogla isključiti obična nasumičnost. Dalje, ispitivanja na većim uzorcima utvrdila su da nema kliničkih benefita od lečenja COVID-19 ovim lekom. Sa problemom malog uzorka u vezi je i dokaz iz anegdote, odnosno zanemarivanje sistematičnih ispitivanja i dokaza radi anegdota i događaja iz ličnog iskustva. Cum hoc ergo propter hoc. Sa tim, dakle zbog toga. Ova greška pretpostavlja da ako se događaj A i B dogode u isto vreme, događaj A mora biti uzrok događaja B. Petlovi kukuriču svako jutro. Dakle, petlovi čine da sunce izlazi svakog dana. Ovo smo mogli vidjeti i u teoriji da je 5G tehnologija izazvala širenje koronavirusa. Ona je nastala na osnovu istovremenog instaliranja 5G mreže u Wuhanu i izbijanja COVID-19 u ovom kineskom gradu. Naravno, pored toga što ova teorija nije naučno utemeljena, postojale su zemlje u kojima je 5G već uveden, a u kojima se virus nije pojavio pre nego u Wuhanu, poput Amerike. A postoje i zemlje u kojima se virus proširio, a da nemaju 5G mrežu, poput Irana. Budući da smo ustanovili da su ove izjave neutemeljene, sljedeće logično pitanje bilo bi kakve to posljedice može da ima. Verovatno najpoznatiji i najekstremniji slučaj kada se ova vrsta savjeta nekome obila o glavu bila je kada je čovjek u Sjedinjenim Američkim Državama preminuo od uzimanja hidroksiklorokina, nakon što je čuo da ga tadašnji predsjednik Donald Trump preporučuje. No, bez obzira na to, teško je zamisliti da jedna izjava sama može imati toliki uticaj. Sa druge strane, ako je reč o trendu, tada se i pojedinačni efekti postepeno akumuliraju. Najzad postoji i druga, manje vidljiva vrsta posljedica. Jer kada laici dobijaju priliku da komentarišu teme u kojima očigledno nisu stručni, sigurno je da to utiče na javni diskurs i uostalom na čitavo društvo. Definitivno da postoji taj uticaj poznate osobe, dakle da li ona, ili da kažemo privlačna osoba, ali ne samo fizički privlačna, dakle i fizički privlačna u nekim drugim situacijama, ovdje verovatno ne, ali poznate osobe da. Dakle, ja nisam toliko protiv toga, vidim da
vrlo često na društvenim mrežama se ljudi, što je sad bitno da li je vakcinisan ovaj ili onaj. Ja mislim da to ima utice na određeni broj ljudi, kada oni vide da poznati ljudi koje oni prepoznaju, su prelomili, rekli ljudi vakcinišite se, to je sve ok, evo ja sam primio vakcinu, moja žena, moja deca i tako dalje, da to ima uticaja na određenje. Mislim, prosto mora imati uticaj. Sa neke opštije strane govorimo o nekakvom opštem porastu izvesne vrste ekstremnog individualizma, koji individualca stavlja u poziciju da je on vrhovni ekspert za apsolutno sve. Dakle, od medicine preko ekonomije pa do sastavljanja košarkaškog tima, što nas podsjeća na nekoga. Ta vrsta uzdizanja lajka na pijedestal zapravo u krajnjoj liniji nas dovodi do mora pogrešnih odluka, zato što laik uvek odlučuje na osnovu limitiranih informacija i na osnovu donekle iskrivljene slike o svetu. Da vi jednom stvorite stav, pogotovo ako je taj stav nije zasnovan na racionalnim argumentima, nego na emocijama, a ovde nažalost vrlo često jeste, onda vi ne možete informacijama promeniti takav stav. Dakle, bez obzira da li su to klasične predrasude koje su najkarakterističniji primjer toga ili prosto neki čvrst stav koji je, kažem, više zasnovan na emocijama, svaki susret sa informacijom suprotnog značaja dovodi do disonance, dovodi do te kognitivne disonance, do tog neprijatnosti koje morate da razrešite tako što ćete ili integrisati taj stav ili ga smatrati nebitnim ili ga ignorisati ili promeniti svoj stav, što se mnogo naravno ređe dešava. Onda tu imate jednu drugu stvar, a to je što se ta mišljenja u digitalnoj sferi vrednuju popularnošću. To je jedina mera kvaliteta nečijeg mišljenja, jeste broj lajkova, fejvova, šerova i tako dalje. A onda se ispostavlja ono što je već dobro poznato i u sferi medijskih istraživanja, da uvek ekstremniji stavovi oni dovode do burnije reakcije. I to ljude iz jednog umerenog diskursa, vaganja, argumenata za i protiv, vodi preka emocionalnim, snažnim, agresivnim stavovima, zato što će tako dobiti više na popularnosti. Bez obzira na to što su njihove izjave bile neutemeljene, mediji su ovim laicima davali, a nekima od njih i dalje daju medijski prostor. Zašto? Želja za gledanošću ili klikovima, zapravo želja za profitom kao jedno, neznanje novinara kao drugo, nemarnost i lenjost novinara kao treće. Pored ovih očiglednih, tu su i dublji, fundamentalni razlozi. Razvoj interneta na kojem su informacija i dezinformacije šire dostupne. Društvene mreže na kojima svačiji glas podjednako vredi. Njihovi algoritmi koji korisnicima prikazuju ono što korisnici žele da vide. Era post-istine u kojoj su emocije i lična uverenja važniji od objektivnih činjenica. Odgovora je zaista mnogo. U svakom slučaju bilo bi pogrešno misliti da je ovo nešto što je došlo zajedno sa koronom. Naprotiv, ovo je samo najskoriji i najbolji primjer fenomena koji se razvija godinama. Došli smo od toga sa širenjem prostora u kojem laici imaju jednaka prava da govore kao i eksperti, a to se desilo sa širenjem digitalne komunikacije. Dakle, nije bez razloga post-istina nastala kao posledica onoga što se dešava pre svega u virtualnim prostorima. Virtualni prostori ujednače stvari. Vi ste glas, vi ste nekakav nalog na YouTube-u ili nalog na Twitteru i bez obzira kakve diplome i kvalifikacije stoje iza vas ili ne stoje, vi ste taj jedan glas u tom moru glasova. Pa to je generalni problem vezan za ranije New Ageizam, pa onda postmodernizam. To je to sve rasprostranjenije uverenje da postoji više istina. Znači, istina nije jedna, pa onda i moja, ma kako bila uvrnuta, ima pravo da postoji i ja ću da je branim. I mislim da se to uklapa u jedan trend u kojem zabavljači najbolje prolaze. Dakle, to je trend komercijalizacije i senzacionalizacije i televizije i svih drugih medija u kojem ukoliko neko ima zanimljivu priču, gledaoci ga pronalaze interesantnim
čovjekom, to je uvek mnogo važnije nego šta osoba ima da kaže i koje neke titule ili znanja stoje iza osobe. Same društvene mreže takođe nude još sličnih informacija na osnovu onoga što ste ranije kliknuli, na osnovu onoga što ste ranije izabrali. Tako da sa te strane ljudi završavaju u takozvanim eho sobama u kojima slušaju sami sebe, odnosno slušaju druge lajke. A opet ti lajci su svoja mišljenja čuli na nekom drugom mestu od drugih lajka. Ćete da čitate Lancet i šta su najnovija istraživanja o efektima vakcina, samo ukucate u tastaturu i evo istraživanja. Hoćete da pitate Google kako se nešto popravlja, evo ga, hoćete, dakle, sve to znanje je sada jako dostupno i onda ono stvori iluziju ljudi koji su prošli to znanje bez nekakve formalne potpore da ga razumeju, da umeju pravilno da ga interpretiraju, oni se onda mogu vrlo lako predstaviti kao stručnjaci. Najgore je sa takvim ljudima koji imaju oskudna znanja i taj višak samopouzdanja koji proističe upravo iz malog broja informacija koje se onda lako obrade i evo, to je njegov svet, mikrokosmos, sve mu je jasno, a koliko više čovek zna, to je više sklon sumnjama. Naučnici koji se bave takvim problemom uvek imaju mnogo više nedoumica nego jedan takav šarlatan koji odmah na ulici će sve da vam kaže, sve je jasno, ovog treba ubiti, ovog zatvoriti, istina je ovde. Nažalost, to je tako i sad u demokratskom društvu dešava se da takvi ljudi dominiraju. Kao što se ni problem nije pojavio preko noći, tako ne možemo očekivati ni da postoji neko magično rešenje. Čak ni da to bude jedno rešenje, već pre rešenja. Znamo da bi jedno od tih rešenja bilo da mediji jednostavno prestanu da laicima postavljaju pitanja na koja ovi očigledno nisu kompetentni da odgovore. Ako sa druge strane postavimo malo realnije očekivanja, bolje pitanje bilo bi kako navesti medije da to ne rade. No, čak i sa uzornim ponašanjem takozvanih tradicionalnih medija, ljudi u 2021. godini mogu da iznose svoja mišljenja i bez njihovog posredstva, odnosno putem društvenih mreža. Šta nam je onda činiti? I još važnije, ko treba to da čini? Moramo da krenemo prvo od mogućnosti koje nam pruža zakonodavni okvir. Znači da krenemo od Zakona o elektronskim medijima. Zakon o elektronskim medijima u članu 47 predviđa da je zabranjeno zloupotrebljavati lakovernost gledalaca i slušalaca. Što znači da Zakon o elektronskim medijima daje okvir za radio i televizijske stanice, a samim tim i mogućnost za savet REM-a, odnosno regulatornog tela za elektronske medije, koje bi u tom slučaju moglo da reaguje. Nažalost, ne postoji mnogo toga što možemo trenutno da uradimo. Mi možemo donekle da utičemo na naše lokalne prilike, da biramo medije od kojih se informišemo i takođe da učimo da se snalazimo u tom ogromnom informacionom šumu u kom se nalazimo. Mislim da je ovde presudno, s obzirom da vi ne možete to da zabranite i da ne postoji regulacija, da je presudan pojam političke volje. To znači da nam je, kao i u mnogim drugim sferama, naročito u domenu ovdašnjeg medijskog zakonodavstva, potrebno da se pokaže volja ključnih političkih figura u ovoj zemlji koje bi se odredile prema takvim stavovima i na neki način ih osudila. U borbi protiv pandemije najefikasnije sredstvo je vakcina, a u borbi protiv infodemije objektivna, naučno utvrđena istina. Neko može da veruje da korona ne postoji ili da nije opasna, ali nezavisno od bilo čijeg mišljenja, ona postoji i jeste opasna. Sada je to valjda i laiku jasno.